Hai guys, kembali lagi di channelku. Kali ini aku akan membuat slime. Ini dia slimeku yang udah jadi. Alat dan bahan yang kita butuhkan adalah minyak zaitun, sabun muka aku pakai Nivea, body lotion atau citra, sendok takar, sendok agar-agar, pewarna makanan. Kalau nggak pakai juga nggak apa-apa, aku pakai warna kuning tua. Akan membuat slime anti-venter, wadah kosong atau cup, gom, wadah dan alat pengaduk, air mentah ya. Bentar, maaf. Dan lem Raja Wali atau lem putih, bisa pakai lem pot atau pakai lem Raja Wali. Let's start. Pertama kita siapkan wadah dan alat, kita tuangkan lem Raja Walinya ya. Ke cup sini. Aku pakai dikit aja. Kalau sudah, kita kasihkan air pakai sendok takar. Aku pakai yang ini, pakai 2 sendok. Kalau sudah, kita aduk sampai merata. Sampai cair ya. Kalau sudah sampai cair, kita masukkan body lotion dikit saja. Kita aduk kembali sampai merata. Kalau sudah, kita kasih sabun Nivea atau sabun muka secukupnya saja. Kita aduk sampai merata. Sudah, kita lanjut ke step selanjutnya. Ini didiamkan dulu ya. Kita kasih pewarna makanan, aku pakai warna kuning tua. 1 tetes. Dah, kita aduk sampai merata. Kalau sudah sampai merata,
Kita kasihkan gum. Kita kasihkan gum atau stamp adventure dikit-dikit dulu. Aduk. Kalau belum menggumpal, kita kasih lagi. Aduk. Maaf. Kalau sudah menggumpal, kita kasih minyak zaitun secukupnya saja. Ada suara. Dan dijadikan tuh. Jangan lupa like, comment, subscribe ya.